Buenas amigos, sean bienvenidos a un nuevo video tutorial. En este caso les voy a enseñar cómo resolver el sonido que hace la computadora. A veces hay un sonido como que un trrr o un zzz. Muy bien, ustedes se preguntan ¿qué es lo que suena? Básicamente pueden ser cualquier ventilador de la computadora. Desde el ventilador del cooler, como este que vemos acá, del procesador, como un ventilador externo del case, como el ventilador de la fuente o como el ventilador de la tarjeta gráfica. La idea es que ustedes destapen la computadora y puedan acercarse e identificar cuál de los ventiladores hace el sonido. En mi caso, por ejemplo, tenemos el ventilador del disipador del procesador. Muy bien, he visto muchos videos en internet, los cuales lo que hacen es que simplemente en esta parte tienen un sticker, acá o adelante tiene un sticker, levantan el sticker y tiene una tuerca. Entonces lo único que hacen es engrasar la tuerca y ya está. Bueno, pero ¿qué pasa con estos ventiladores que no tienen la tuerca? Como por ejemplo estos de los procesadores, del cooler, o por ejemplo este externo, ¿ve? Que debajo de ese sticker no hay tuerca. Debajo de ese sticker no hay nada, hay más que plástico. O este otro ejemplo que vamos a ver acá, que también debajo de este sticker no hay ninguna tuerca. ¿Ok? Pero si nos fijamos, hay un pequeño espacio ahí entre el ventilador y esta tapa. Se alcanza a ver donde gira, ¿ven? Entonces, lo que vamos a hacer es fácil y sencillo. Por ese espacio que se ve ahí, vamos a echar alcohol isopropílico. Echamos bastante alcohol isopropílico por todo alrededor de ese espacio que hay, que podemos ver ahí, entre medio de esta tapa y del ventilador. Y lo que vamos a hacer luego es hacerlo girar por un buen rato con el alcohol adentro. En esta forma tiene que ser, no al revés. ¿Por qué? Porque si se fijan ustedes, queda como una especie de vasijita, ¿no es cierto? Entonces ahí se acumula el alcohol, lo hacemos girar, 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 que se limpie, que salga tierra, y luego damos la vuelta y sale toda la tierra. Como es el caso que yo he hecho acá. Aquí podemos ver, está con alcohol, ya lo hice girar, y ahora al darle la vuelta, ¿ven lo que pasa? Como cae el alcohol. Junto con ese alcohol cae la tierra que puede estar adentro, que es lo que produce el sonido. Hay que repetir este paso 2-3 veces. Luego de que nosotros hayamos repetido ese proceso 3-4 veces, o hasta que veamos que el alcohol ya sale limpio, clarito, que ya no sale nada negro ni tierra, pues lo dejamos secar. El alcohol se evapora y queda completamente seco. Bueno, voy a pausar el video mientras se seca este ventilador en específico, para luego mostrarle el siguiente paso. Muy bien, ya prácticamente se evaporó todo el alcohol. Necesito que vean algo. Hay una parte electrónica que viene pegada a esta tapa. Prácticamente son esos alambres de cobre que ustedes pueden observar ahí. Y hay otra parte que es el ventilador, que es digamos así como una olla con aspas que viene encajado ahí. Si ustedes giran las aspas, lo que pasa es que se mueve toda esa olla, pero la parte de los alambres de cobre no se mueven para nada. Entonces yo necesito que ustedes pongan el aceite de lubricar, que se lo voy a mostrar enseguida, que lo vamos a cargar en una jeringa, exactamente en el espacio en medio de esa, vamos a decirlo así, como tapita con aspas, digamos, del ventilador, y el plástico ese adentro que está envolviendo los alambres de cobre, en medio. Vamos a lubricar ese junte, digamos, ¿no? Ahora les voy a mostrar. Muy bien, en mi caso yo voy a usar un aceite que se llama Singer, es el mismo aceite que se utiliza para las máquinas de costurar. No les recomiendo usar otro, ya que este aceite es bastante, vamos a decirlo así, es ralo, decimos nosotros, ¿no? No es tan espeso y es especial para este tipo de cosas. ¿Ok? Vamos a tomar desde adentro con una jeringa como esta, muy importante. No debemos exagerar con el aceite, son gotas, literalmente 1-2 gotitas. ¿Por qué? Porque si echamos de más y se rebalsa ahí en el procesador, podemos causar un cortocircuito y hasta una explosión, no sé. Entonces van a ser gotas, 2-3 gotas máximo. Ahora les muestro. Muy bien, como ven aquí he cargado en esta jeringa unas pequeñas gotitas y voy a ahora proceder a colocar en los espacios que les indiqué anteriormente. Entonces, vamos a ver, justo, a ver, voy a tratar de mover
la lámpara. Muy bien. A ver si se alcanza a ver. Muy bien. Me parece que ahí se alcanza a ver. Caramba, se me fue la gota por otro lado. Finalmente no pude mostrarles el proceso de cómo echarle, pero sí les voy a poder mostrar el lugar exacto. Ahí mire, logré cómo enfocar. Ahí vemos la parte que le dije yo de los alambres de cobre, que eso está unido a esta tapa de acá arriba. Y luego está esta otra como bandejita de abajo, que es donde van las aspas. Y si ven ustedes, bien pegado ahí a los alambres de cobre hay un plástico que lo recubre. Eso no se mueve, se queda fijo junto con todo lo de arriba. Lo que se mueve son las aspas. No sé si ven. Al mover las aspas, se mueve toda la bandeja a la que están pegadas las aspas. Entonces hay un espacio entre el plástico que recubre los alambres de cobre y la bandeja a la que están unidas las aspas. Es en ese espacio mismo donde debemos aplicar las gotitas del aceite. Una a este lado, otra al otro lado y otra al otro lado. Luego de eso, pues procedemos a con la bandeja hacia abajo, a hacerlo girar durante varios minutos, ¿no? Para que se lubrique de forma equitativa, digamos, para que el aceite se expanda por toda la bandejita y al final tiene que quedar un movimiento como esto, que al terminar como que se vuelve, ¿ven? Entonces lo hacemos girar y al terminar de girar como que se vuelve. Si pasa eso, ya está listo. Luego de eso lo volcamos de esta manera con la bandeja de las aspas hacia abajo. ¿Para qué? Para esperar que si hubiera un exceso de aceite caiga fuera de la máquina. Lo dejamos como unos 10 minutos así parado en esta forma, en algún lugar completamente horizontal. Esperamos que caiga todo el exceso. Si vemos este exceso que cae por debajo, después de unos 10 minutos lo limpiamos bien y en ese momento ya ensamblamos aquí al radiador o al disipador y luego ya está listo para colocar en nuestra máquina. Obviamente el paso del disipador lo saltamos si fuera un ventilador convencional como esto, ¿no? Sencillamente damos la vuelta, lo dejamos ahí, dejamos reposar, si hay algún exceso lo limpiamos de este otro lado y luego instalamos en el case. Esto es para el caso que fuera un ventilador de disipador, pero vale el mismo proceso para estos ventiladores normales. Ojo, todo esto estoy explicando para esos ventiladores que no tienen la tuerca en medio, como se muestra en otros videos de YouTube, que levantan un plástico, un sticker y hay una tuerca. Este método es para los que no tienen esa tuerca. Funciona muy bien siempre y cuando tomen en cuenta el colocar en el lugar correcto el aceite, muy poca cantidad, 1 o 2 gotas, lubricar bien, dejar reposar, que saque el exceso, limpiar el exceso y luego, limpiar el exceso de aceite y luego colocar, como en este caso este ventilador de acá, digamos, ¿no? Ya en la chapa y armar y listo. Chau sonido, deja de hacer ese sonido molesto que a veces hacen. Esto se debe al polvo, a la tierra, a la suciedad, todas estas cositas. Para evitar esto lo que tenemos que hacer es cubrir nuestro CPU al dejar de usarlo. Yo en mi caso uso un pedazo de sábana, ¿ves? La corté al tamaño del CPU y pues me sirve para cubrirlo y evitar el polvo. Yo donde vivo hay mucha tierra, entonces es de vital importancia mantener la computadora limpia. Eso sería todo. Si tienen alguna duda me dejan ahí en los comentarios y charlamos luego.